Town ƒe pat aɖewo nye ya. Afi ya nye ŋu mɔ gake ale tsia ke nye ya. Etsia ke amewo le ŋu paa menye fi o. Efia ne mi le ŋku ɖe afi ya ŋua, wotu xɔ ɖeka ɖe afi ya. Afi ya egbe mee ma gake afi ya katã du mee. Eŋumɔ ya to afi ya gake tsia elã afi ya paa menye vi o. Ne miakpɔ hã akpɔ be wɔl ye ya le emiame godzi eye ŋu aɖee ma dzedzem ɖaa le afi ma ŋgɔgbea ɖaa. Eŋua menya afi ya woto o. Ne miekpɔ ŋua hã miakpɔ be melolo o. Ke biabia nye be ke ame yiwo ke le xɔ tum ɖe afi ya ɖe aleke wɔ ge hafi ne wonye be ŋu le wo si aleke wɔ ge hafi ate akɔ woƒe ŋu ava aƒeme. Cause emɔa nye ya ɖe ŋe ŋutɔ paa menye vi o le Nsawam ƒe akpa ɖe ye woyɔna be Adoadzri. Enu ya ɖe nu ka wɔm wole tso ŋu? Azɔ biabia nye be ke ame yiwo ke va ƒle anyigba le afi ya ɖe, wonya be afi ya le ale hafi va ƒle anyigba alo wokpɔe gakea mewɔ susu aɖeke tso emɔa ƒe nu ya ŋu o. Eye ne wonye be emɔa ya le ale hã ɖe, ewɔwɔ ɖi megbɔna dɔ zu gea, mɔ ŋutɔŋutɔ nye atrɔ zu enye ya manhole ŋutɔŋutɔ nye dam paa le afi ya. Nye ya. Eya akpa godzi nye gbeme. Wotu xɔ ɖe afi ya o ta akpa godzi nye gbeme. Akple ŋgɔgbe afi ma ɖa hã wonɔ xɔ tum ɖe afi ma hafi wova ɖe asi le eŋu womegava yi dzi o. Nu kee dzɔ nu kee mela dzɔ o. Míenya míagblɔ o. Ke boŋ ke ne nukpɔla aɖewo le afi ya ke woakɔ nya ma ŋu aɖo. Ke mɔ ya wɔ ale hã le afi ya ɖee, biabia nye be dziɖuɖua ƒe dɔ wònye alo ame yiwo ke le afi ya wo ŋutɔ le be woawɔ susu awɔ ɖeka ale be woadzɔ ga akɔ doe alo kokoko ehiã be dziɖuɖua akpɔ mɔ ya gbɔ le afi ya. Ne wonye be wo ŋutɔ hã wole be woawɔe ɖe, ke ɖoɖo kee wɔm wole tso eŋu. Ne wonye dziɖuɖua hã ɖe, ke dziɖuɖua hã ɖe, nu kee wɔm wole tso eŋu. Ta mɔ ya egblẽ ŋutɔ paa menye vi o. Egblẽ gake amegbetɔ tu du le afi ya. Azɔ hã ne miakpɔe kura, akpa yi godzi kura eto nyi yawo xaxa ɖe afi ya alo ke nyi yawo ku kɔ trɔ ɖe afi yawo. Ke manyo be woawɔe abe dudɔ ene ale be woaku nu yawo le afi ya, to yawo le afi ya alo ke yawo ke kɔ ɖe afi ya woakɔ xe ŋe yawo le mɔa dzia. Evia wɔwɔ hã ɖe enu nye sesẽ gea? Enu nye wòle be gɔvimɛnt na agava wɔ ne ame yiwo ke le afi ya. Alo nu fia be wo ŋutɔ wo ɖoɖo aɖeke wɔm tso eŋu oa? Ta afi ma le abe egbe enea, egbe ye gake menye egbe ye o. Egbe ko dɔ ɖe ekea dzi le afi ma. Ɛhɛ̃ ta ne miakpɔea, azɔ afi ya godzi abe tsi sina tona akpa yi ke wobla eke ɖe rɔba me kɔ da ɖe alo kotoku me kɔ da ɖe. Ta etsia eŋe afi ya hã tona afi ya. Míakpɔ miele. Ta eŋe aɖewo nye ya ne miekpɔe be katapila ke wokɔ kui. Menye katapila tsie. Ɖe ʋe to afi ya. Gake biabia katã ko nye be ne wonye be kpo ye wole afi ya alo eke ye wole afi ya ɖe, manyo be ame yiwo ke le kɔmunitia me afi ya woate ŋui awɔ ɖoɖo aɖeke tso ŋu aku ke yawo le afi ya akɔ axe ŋeawoa? Akpa yi ke wòle be woana tsia nato hã, woaɖe asi le eŋu etsia natoa? Alo wokɔe le gɔvimɛnt ƒe ŋkume kpɔm, dziɖuɖua ƒe ŋkume kpɔm kokoko be ele be dziɖuɖua nagava wɔe na woa? Biabia ye. Ee, elabena nua nye be ewɔe be eƒe lãme kɔkɔm o alo elé dɔ, atike le gbɔwò. Gake nu fia be kokoko ɖɔkita ava force wò alé wò akpa sesẽ ade atike enume na wò alo ele be ne wonye be atike le gbɔwò ko ele be wò ŋutɔ nawɔ agbagbadzedze aɖe ale be anu atikea. Ye katã biabia ye. Ta ne miakpɔea, emɔ la nyi ya. Afi ya nye Nsawam ƒe part aɖe. Azɔ hafi amewo va tu aƒe ɖe afi ya paa menye vi o. Wo aƒe tum paa menye vi o. Ta ne miakpɔea, fifia afi ya megale abe village ene alo village aɖeke megale afi ya o. Ne miakpɔea, aƒewo sɔŋ nyi aƒe yeye sɔŋ va tutum le afi ya. Gakea emɔ hã gale alea. Ta nu ya kpɔm miele. Ta nu fia be nu sia nu kokoko gɔvimɛnt alo dziɖuɖu ko le be wòava wɔe ne míawo dumeviwo alo dukɔmeviwoa, ye katã biabia biabiae. Ta Eŋenyigba TV ko miate ŋu akpɔ enyadzɔdzɔ yi ke dzɔdzɔm le ŋegbe me alo eyi ke woti ɖena gɔme le ŋegbe me. Yi ta Eŋenyigba TV nye afi yi ke miate ŋu ase nyadzɔdzɔ akpɔ nyadzɔdzɔ le online. Eye afi sia afi yi ke nèlea, ne phone le asiwò, laptop le asiwò, tablet o, enya have internet oa, dze agba nayi ɖe Google Play Store alo nayi ɖe nia internet Google o, nàdae www.eŋenyigbatv.com hẽ ale be míaƒe application le afi ma ne na download ale be miate anɔ eŋe ƒe nyadzɔdzɔwo kpɔm le afi sia afi ke miele. Ehẽ ta ne ele teƒe didi kura hã Eŋenyigba TV-a ne enya yi download míaƒe app-a eye ne yi le internet koa alo na ne enya le internet eye ne download app-a koa efia be etsɔ le gbɔwò kpuie. Ta Eŋenyigba TV ye nya kpɔm miele. Ta ne midi more news abe ale megblɔe ene, milé www.eŋenyigbatvonline.com ne mia download míaƒe application-a le miaƒe phone dzi, miaƒe laptopwo, miaƒe tabletwo ale be miate akpɔ eŋe ƒe nyadzɔdzɔ geɖe yi ke le Ghana dukɔa me alo dzɔdzɔm le Ghana dukɔa me katã.